Za zegny rô tsy hinagny. Tsy magnino. Tsina misao. Misao? Ie. Aiza no mihinanatsika? Alô tsika andeha kagny amin'ny signature Landoany. Aiza misy? Ankiakalava ambany ary. Alô, tsy magnino. Alô tsika. Karakory zegny? Tsy matsiro? Tsara. Za folo mitondra matsiro sakafo. I knew I wouldn't forget you, and so I went and let you blow my mind. Misy labiso ndraiky. The smell of you in every single dream Madiro labisonao lavagny. Tena tsara. May utambana maro ngomna sekapa. Boka karaha zegny kofa madio wala douche zegny madira jiaby. Mba tsy nahino tamraha. Za membo. Oh, sister, ain't that Mr. on the radio? Stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, so sister, I don't wanna miss a single thing you do tonight. Zaka pièce eto ankikalava Maroantsetra. Zaka pièce eto ankikalava Maroantsetra ahitavanao ny kojakoja maro samihafa mikasika ny moto. Zaka pièce ankikalava Maroantsetra ahitavanao moteur bonne occasion, carrosserie, chemise, pneu bonne occasion, na lisio na cramponné, jantali sy ny maro samihafa. Zaka pièce ankikalava Maroantsetra vente moto jog 50 jog 100 amizay ilanao azy. Zaka pièce eto ankikalava Maroantsetra ahitavanao ireo pièces rehetrarehetra ilainao amin'ny moto jog 50 jog 100 sy ny maro samihafa. Zaka pièce contact 032 02 409 74 na ny 033 02 409 74 ao koa ny 034 20 409 74. Zaka pièce manolotra ny tsara indrindra ho anao. Restaurant Ravinal ankikalava Maroantsetra. Restaurant Ravinal ahitanao sakafo maro samihafa. Ao ihany koa ny boisson, glace sy zay rehetra ilainao. Ny restaurant Ravinal afaka mandray komandinao amin'ny sakafo maro samihafa. Ny restaurant Ravinal eto Antsapanginanjamarigna ankikalava Maroantsetra manolotra ho anao ihany koa karaoké isaka ny vendredi et samedi. Mbola eo amin'ny restaurant Ravinal ihany ahitavantsika magasin Ravinal izay ahitavanao vary angony sy ny maro samihafa. Eo koa ny kojakoja ho an'ny vehivavy. Ny restaurant Ravinal eto Antsapanginanjamarigna ankikalava Maroantsetra misokatra ho anao isanandro.
mbola hely edy vangako difily edy rô difily anah ndraiky lany fikiraron'olo ty meky ozatsy manjako mamse ia tsy magnino avake tio vola tio vanganao vary avake sady mahazo rontsika ka vita raha sabonao avake vanganao vary amin'ny mamany lidorô fa za eo andeha Jim tsy atao stock tampon fô mahazo fonofony rô ia anao mifandeha Zay anao voavy tsy ho taramasoandro eky ila mbanahy iny ihany azafady madame tarakely za aila koa rehefa misy lamba rokovety miambinanao fa lambanahy sasa mady tsara be tsy raha atao joboan-drano fô avake efa ahontsika i sasana ami ndraiky tsy mady madame izy kanady edy za tsy nivolan'izegny efa matoza mivolan'izegny ke i efa fahitako ny sasanao tsy mady tsara be ary ino raha mbola mampivandravandranao ake tsy andehananao mandeha manasy lamba zegny tsy hitanao miandry fantoandro ke io tsy eky raha dianaty madame azafady edy za mbo angaty ka mbo ampakara hely edy karaha manafo nay sarotro fiainana ty ino na za ty ampandrorony ke ampakatra nino ndraiky za manapakatra vidim-piainana izy efa za asainao mandeha mampakatra zay maro koa nambariko anao olo mitadizia ke ary misy ambanimbany karaha mandeha miako anao io fitiaviko anao agnameziko zy anao ka tsy agnano miandeha mody fô eky mbo aza atao zegny ka za madame zay efa mijaly be magnano tikety mbola jaminanao ka za mbola jaminanao iasa ka ino eky raha hoaninay Manrus Mbola tsara. Mbola tsara. Vita kirarona. Ia. Daqui mbola liala visa. Tio zinho? Ie. Ia, tio izy. Parece. Oči misti. Mino telo arivo fô za. Vazatrinao leka tao? Tsy afany clou misy firiny laniky tamizy. Izy mbo tava dimanjato sy roa arivo madamo telo arivo no izy magnano sarotro koa izy izy ia maro zegny fô za olo miadivatro volanako tsy ampy izy ty io fokorana sakalony jay fa io porque fa hitako tsirabeky ny tsirabetsika avy namboariko la temizay izy tavanao dimanjato sy roa arivo zegny edy volanako ia alfasy feky madamo za karotsy voly hiditra Ok. Ia andeha merci Ia. Mahazo ady varotro karaha iny. Jaly anaty tamin'izay dimanjato sy roa arivo. Ia, tady vola. Lama fina masaka. Vary fa masaka ko. Vanirony tokoa anako. Kabaro. Ary nakory ny kranony ndraiky no. Vita izy igny fô rara. Fô nagnino?
divarotra viavy igny take tsy raha somasô. Ohatra ino nanagnaovanao izy? 3 arivo nivolaniko taminazy. 500 edy misy aminahy. Nefa izy igny tegna sarotra ny namboariny tamin'ny kiraro jiaby nataoko take mahigna bebiky rabeky aminazy. Anao ika mora loatra. Rarotin'olo. Anao ndraiky boka azy magnanjaigny fô. Tanao atsika sahirana atsika mijaly. No. Ale mahazo hely karaha zay tsy mahazo. Anao zake zaka tsy nagnalidy za tsy nanana efa volanao. Reke magnefa 500 nao zake. 500 menao zany mangano défilé. Yo. Magnefa 500 nao za. Avake ne mba magnanimo tantana client anao ka mihoatra loatra ataon'olo lafo-raha ka baka anao tsahoan'olo amin'za. Ndao zava an-dakozina koa raha ndroa tsambako mandeha zato mba hiala disika io. Manoi. Mano. Zati ande. Atau boleh jumpa cuma pasika kepo. Zande ande nasa. Halo zambo ngarkano zambo ndeta no nasa forer kalutra no. Ano kepo maha ndo baketi no asa miskiliansi kaptonga ke. Vai mo isanandro mbarino isolondenjetra kiraro foky. Tsy hainao magnavy misy za magnambo hely tsika mandeha tonga ke tsy hitanao. Okay. Sady za niala Stefa mipasy fô tegna tatsaboako. Oh yeah. Masitoa. Akorsi. Godo. Mandrus? Nanong bol menjat kirar? Ang panganova nga aski tifo. Aro. Itmela la diska yer. Rah ti ante mo. Akorsi. Boheli simela ti mbaro heli de. Zero. Tele tenga voa mafemji. Ti odro. Le tu vitano malaklake? Iya, vita malak. Hitanao antony tegna tonga za mandeha aminao tiky avy nasaiky manafo aby takahôko nizike tsy ampy firy andro fa izy magnano ake mitapatrika matrika kay tsy manjary za ndraiky maregny aminao ty karaha norma zegny abre kugny vola fora zavanjare volanao so tsy azonjare fora yasanjare lofa izy ka tsy ragnanasa edy ba zero ary izy ke mo azafady raha ohatrino tokony nananaovanao izy ke zare roa izy tio ataoko efatra arivo fô za magnano ty fô za mianao avancé la 2 arivo vangako défilé ndraiky colle satria nakelana aminjegny izy vita tsara be ke tsy mba ho fontro loatra eky dépensenao amin'izay karaha colle karaha défilé manakory loatra eky mba misy azonao edy mba misy azahoanao edy raha ya za ndraiky ane amin'ny asa tio aleko za somary mandandany vola satria tsy maintsy vola fô baka hatsary asanao ty ale za mandandany hely zegny mba mavita asa tsara rehefa volanao azoko asa tsy mahafapo ale za idirany hely nefa anao afapo aminjegny karaha zay anao zaoko vola be nefa tsy afapo amin'ny asanahy manjary anao tserina aminahy ty akandro hafa izy koa tsy mahafapo anao raha magnano azy edy anao kefy tsy mierina migôgna aby zegny ke mavita zare roy 20 000 zegny pare zegny mavita azy zegny aminao avancé la 2 arivo fô za de dianiko défilé ndraiky colle bon izy ka fa magnano zegny rô ty offre eky ity eky ndraiky anao nanga 20 000 fô ty offre eky 50 000 ty mbo cadeau-nao ndraiky le lamba izy rô tsy mampanino za izy merci minao fô tegna tsara fagnahy marigna anao oh mahazo azy mavita azy matokisa anao fô ataoko tsara asanao ty
ezaka karaha anao sintrolo jiaby tsy aboaviny tabaty ehe fô anao edy sôva rignanazy vola be adinanao asanahy tsy fagnaraka atsika edy oy ty zany itsika rehefa azo raha zegny efa vita e antony nagnamezoko vola igny tiavity raha itsara edy za edy Iaho so be adignodigninao asako e ty tsy adigna ary izy kakale mbola vitanao tsara izy mahafapo za ateriky aminao aty sintry jiaby amina mbola maro izy aka ary vitiko mbola mitondra client ankoatrana za mandeha ty izy tsara izy tegna fa vita izy ty aforegny za malaky izy io izy koa niandro boka fa somary latsika folakandro hely ndraiky fa na maraigny mandraigny anao na mivalovalo igny anao mierigny satria za ke mbola mandraindrainy za mandeha mividy école difily aminahy koa mbola namponiko hely izy ty pare vake matokisa anao zegny za raha ie ok iasa zala tsy vitambava magnanjegny fa fatao atao tantirahigny edy zala zela amaregny e amaregny amivalo zegny valy ya amivalo anao fa ok zala ok merci Madamo, ajanko hely malo asana hafa za zegny tihinagny ndeha odiany za ndeha ihina ajanon'onino ndraiky tsy tanao igny andro fantandro ke lamba mbola tsy mitapy ambesa fa Monika fa eka saky magnatranina aminao ka merci madame Monique Monique oui madame avy aminah akeo edy anao edy Tiao za madame efa nataonao amin'andambo moa i ampango ala azafady madame hoe adigniko kony izy igny ambesa malô tandrignesa raha volagniko tsy zegny fô mameza hely amin'ny ampango io i Claudia fô izy edy aza atao ro edy e avake ataova eliely fa tsisy hoan'ny lamboanahy ok madame Yo ianognanao zegny lahe ampango misy ty ampango jajadrano izy aminjegny karaha andeha miagna zaza tsy zaranao mbola nahazo Claudia maiza merci ka mbô namen'olo raha fô tsy raha be menimenigna ake fesitry avake sasanao ilasety ake fô vake tsisy ampiasanao andeha nasizia e misaotra madame nivakin'ny Claudia ko nila sety ndreo e i Claudia mora lefa anao niandro azo fô eky azafady madame hoe tsy kiniako izy take fomba inona latsika lasety io mandika vaky magnandia anao mara matagna tsy niako madame azafady ka izy take na meo ko hanigny tandavaranga to tsy e karaha andeha tsapapany mandeha zahanagna agnaty super akaty nantiky nandatrany lasety take zegny tsy marigny za take lasety nambela tataho za avinina takana andeha zara nohaniko igny mba tosiky raha iny latsaka tambany take mbola mandenga fogna eo ino mampinenenao mandeha andragno anaka atao andakozigna katao haty mo misy tabanao sanao andeha ndatsy karaha tsy fohanina aminaka aty io andeha nasy lasety za igny madame ifenao lasety anay enao vidiny lasety ke alako amin'ny volana karaha manao izy azafady madame efa tsy hagnano eky za diso za
Everinao ambelako moramora mazy. Tsy maintsy fainao fô ivolanazy. Nasetina miaigna antoerana magnano ke? Za ko tsisy volana amin'ny fakozina eky mara hoaninay zaka mbola karaha manahelyka mbola angalana izegny. Tsy ekeky fô izy fô volana tsy maintsy faigny. Mihinana lagna ka fa tsisy raha hoaniny. Raha iza loatry Claudia, ohatra izay eo mbola tsy miditra andragno. Andro efa mitelo, mbola tsy tonga fô. Mety ny tananjare nihinagna akagny izy. Izy edy mihinagna andragnon'olo manjary, mihinagna rofia, mihinagna voky avake mbola ao amina desera ka. Antegna ty fogna mihinagna tsy voky karaha zazitany. Madamo azafady diso za madamo mifogna aminao tsagnano eky za. Za tsy maintsy alao amin'izay fa lasety anahy tsy maintsy fay sady anao mody alazy te. Miala aminahy ke. Ndray hôtihôty fanagnamanahy. Akory ato zala? Tsara fô. Akory zay. Korokoro Ie, agnaty hely. Mandroso andragno mbola hiditra ka raha etoeto feky zala. Ia. Tony karaha fa mahay lasa mandeha. Ie. Etoeto feky. Andeha izaha azy zala andro karaha fa. Akory vita? Vita izy. Vita tsara sara vita. Zava baka izy akô. Mbola mipôtina ke edy mahita izy izy ka ohatra tsy normal mbola. Marigny eto baka avake ka mbola misy raha tokony amboariny tonga dia apetraka raha. Za ndraiky mandritry mety tsy malalaka be tsy mahita be am'lohany ka fô nataoko le réglazy normal. Aminazy zala tegna hainao marigny zala fa le ny raha ty mary kombao koraza mahita nafandehan'izy ty ndre fô. Ie. Tsy haiko difile koa misy lolodo. Ba difile mbola vovangekiny izy e. Ary ziny ataoko mahety ety ely. Aminazy zala raha le talon mijikajika be. Iho. Ie. Tiako rôzy ty tegna tiako le minahagny aby zay mbola teky ty sinka magnano. Ia. Okey. Avake ty volagniko amin'olo. Ia. Le olo tendetra kiraro ary eo za. Ia. Okey, merci. Okey zala toy izy zala Ia. Miasa tsara. Ie. Okey zala. Ha, regny amana. Izy igny mamba fa nifaiky edy izy igny? Fa vaefa letry nomale. Zay? Ie, vaefa fa tsy problème. Okey, ataoko raha zabo karô. Za tiako olo mora malahelo olo karaha raha tsy mbola namiako fô. Nazo zany. Okey zala arandro afaka zala manamia ha? Ia. Okey. Sotra. Embesiko eto fô le mbola ho avy zay. Ia, tsy maintsy ho avy fô za. Ia. Manako raika faliagnan'ny Claudiany antantarako bonisy nama tamin'ny asanahy ndraiky ty hô. Mbô ravoravo eky izy niany ary volana ty ty miampy lay indesiny avakagny mbô fa magnimangitra roa alina fô sy ty niany. Ino aby mora tsisy aminay ato. Ie, mividy vary 500 kapoaka, mividy savogno, petrôly, mividy sira, avakeo leta vela vangagna roa. Mbô ialagna hely ravinagnana fô mbô hividy henam-pahefany ela atao saosy.
nagnino madamo ana? Vat. Oh chérie. Oh, nagnino mano? Nagnino mano? Ah, ala. Vunjana ndela be, vunjana ndela fatura madamo ana. Chérie, atio mbwanchika. Chérie, chérie, oh. Avat kro. Chérie na oh. Ode Mandruso. akoret. Mandruso mipetrapetrako ne. Raha nagnano akory ndraiky moa i raha iaraiky to. Teko mbola tsy heranazy izy ty izy ke ty toragna take fô mbola tsy hay inona nagnano mbola manambitamby izy za. Raha azon'ino zany? Tsy haiko fa eky. Ary izy io madamonao? I madamo anazy ty. Tsy haiko fa eky raha nazo izy ty tegna tsy haiko. Manasa ndraiky mipasy baka asany ty miasa amin'olo fa izy no dafa takagny izy fa belany tamin'ny tany. Za kafa namontany azy igny izy treky toragna be take tsy haiko raha nagnano izy. Mety misy raha tsy zakany fona azy donc tamin'ny tany nimboany tagny zegny e. Ke ino raha nazo anao madamo? Raha nagnano akory ma? Nankory ma anao madamo? Amboara segny. Anao misy raha problème? Tsy zegny eky zy e. Za nandeha nasy patronat. Ah madamo, ajanoko hely malao asa hafa zegny tihinany. Ndeha hodeny zany le ajanon'ino ndraiky tsy tanao igny andro fantandro ke lamba mbola tsy mitapy ambesa fa Monika fa eka saky magnatitra anina aminao ko loatra amizay amany madamo azafady diso za madamo ifogna aminao tsy hagnano za tsy miasa lao amin'izay